A continuacion 100.9 hunto cu Smith and Dorlas y tambe Subway, unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo, ta presenta Entrevista di Dia. Oyentes, awe Entrevista di Dia nos ta yama bon bini na Fundashon Trampolin pa Trabou. Nos ta bai konosé e aktividatnan, e mision tambe di Fundashon Trampolin pa Trabou. Nos tin dos invitado awe. Nos yama bon bini na señora Carol Kok. Bon dia. Bon dia, André. Welkom aki na 100.9 den studio. Sí, danki. I tambe nos yama bon bini na Jorijn Lopez. Jorijn, bon dia. Bon dia, masha danki pa invitashon. Ok, by the way, nos kier, por cierto, mi kier a felicita bosonan fundacion cu e café One of a Kind, ki rato nos ta papia di dje, tremendo. Mi ta mira padilanti caba mi siguiente appointment of mi siguiente cita di negoshi sinta conversa ta bay ta na One of a Kind Café. Bon humilé. Tremendo. Ok, prome aki rato nos ta papia di dje. Carol, bon dia y duna nos un idea di Fundacion Trampolin pa Trabou. Kico ta boso esencia di e fundacion? Si. Dus Fundacion Trampolin pa Trabou ta existi desde 2009, 2010 y e meta di Trampolin pa Trabou manera e nomber mes ta indica e ta un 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 stepping stone pa personanan cu limitacion, cualkier limitacion cu tin mester di un yudansa, un sosten pa por wordo integra den e mercado laboral na Aruba. Nos tin job coachnan cu ta specialisa Pa pone persona ku limitashon einan, nan ta sera konosí ku tur e trahadó, e doñonan di trabou ku ta habri porta pa nos klientenan. I tambe nos tin un programa ya ku ta yuda personanan ku limitashon pa prepará nan pa nan por ta kla pa bai Pa nan ta Oh, klapa. ta pesey e nomber trampolin Eso. pa trabou. Mi Sí. gusta e nomber trampolin. Bo tin ku bula riba dje. I know. E ta lan- e ta- e ta manda bo alto, ke men e ta, e ta eleva bo. E ta, e ta. Nos tin un par di success stories hopi bunita di persona ku limitashon ku a bin, ku kisas nunka a haya chèns di traha òf ku no tabata tin, di, nan mes no tabata kere ku nan tabata por, mayornan a bisa, wou, kiko por hasi? I bo sa tin biaha e ta tarda Dias, simannan, tin biaha lunas, años tin biaha, promé ku e persona ta bisa, ok, awor mi ta bai. So, e ora di nos tin stagepleknan tambe ku nos ta buska pa nan, no, pa nan kustumá ku e idea di di yega tra na trabou na ora, kon pa solisitá, kon pa presentá bo mes na un un solicitatiegesprek. Tur eseinan nos ta duna nan e training na trampolin Pa asina nan por ta kla pa e merkado laboral. Boso ta hasi un trabou spektakular, Sí. hopi bon. Kuantu aña kaba e fundashon tin? Dus e nos awor nos ta hasi diesinko aña, right? Oh, ta Ku hopi bon. Sí, sí, sí. E boso ta riba boso mes kompletamente ta atendé ku e personanan ku limitashon? Sí, di gran parti. Nos tin un supsidio pa e pa un job coach. Pero voor de rest, einan nos tin un, un, un staf di... Voluntario. Sigur, um, nos tin voluntario tambe, pero nos tin un cushina, um, um, catering, right? Ku tur dia ta ofrece um, lunch. Dus eh, zijnan ta eh, tra trahadornan ku no tin limitacion. Den cushina nos tin personanan tambe ku ta yuda uh, ku limitacion. Pero mas tanto e e ingresonan ta bin di e nos ta puru pa para riba nos mesun pianan ku e e e e entradanan di kushina. Ya. Awor nos tin hunto ku nos Jorijn Lopez tambe, team leader di Trampolin pa Trabou. Konta nos un poko mas di bo ròl den henter e fundashon. Den mi kaso mi ta nobo e aña aki mi a join e team di Trampolin pa Trabou komo team leider i Kiko mi por bisa bo ta wak ku tin hopi vrag, tin hopi tin hopi pregunta na en kueshon tambe di mayornan, pero tambe di trabounan, ke men lugánan di traha, di kiko eigenlik Un persona ku tin limitashon, kiko e por hasi i te ki límite e kier yega. Dus un dje mindset ku nos ta purba di di tin ta ku nos no ta wak e limitashon di e kliente den e kaso aki, pero nos ta wak kiko si e por. Anto a base di kiko e por, esei ta loke nos ta bai nurture, esei ta loke ku nos ta bai feed pa e persona. Ke men nos ta usa su talentonan eksageradamente, manera den kaso di superpowers, anto esei ta loke nos kier focus mas tantu riba dje. Dus den mi kaso mi ròl ta mas bien pa por koordiná e e aktividatnan durante dia, e aktividatnan ku kliente, e e susesonan di e job visitsnan tambe i siguramente e koordinashon di e kushina. So manera Carol a menshoná, nos tin un fully operating kitchen, kual ta eigenlik e sosten di loke ta e resto di nos fundashon tambe. Ora boso prepará un persona ku limitashon pa bai traha, boso tin ku papia ku e bañamé doño di trabou tambe pa e tambe adaptá pa e no spera 100% prestashon òf su espektativa tin ku wòrdu ahustá. Esei tambe ta e kaso? Sigur ku si. Dus Trampolin pa Trabou nos no ta un uitzendburo, dus nos ke kita for di e pensamentu ei kompletamente, pero nos ta un fundashon kaminda ku nos tin un programa. Tur kos ta kuminsá na e parti di intake di e persona ku limitashon en kuestion. Einan nos ta hasi tur e preguntanan válido, nos ta hasi algun informashon relevante pa ku e persona. Anto a base di esei nos ta e ta join e ora e programa ku tin un siklus di instroom, doorstroom i tambe uitstroom. E proseso aki por dura tres luna pero tambe e por dura tres aña dependiendo e limitashon di e kliente en kueshon. Dus e ora ei tur e prosesonan aki ta bini ku promé na e sentro mes nan ta vòlg e programa kaminda nan ta haña training, diferente workshopsnan, diferente manera kosnan di hasi. Anto depende si nan ta kla nan ta bai kuminsá bai loke nos ta yama stage karusèl di dos siman. Esei ta un stage na un un lugá di trabou kaminda nos job coachnan ta konstant den begeleiding ku nan. Dus e tin un durashon di máksimo tres ora pa dia pa dos siman. Einan bo ta kuminsá wak kon e kliente ta develop, kon esaki ta bai, anto na ki otro stap bo por bai. Pasobra kada kliente ku ta serka nos, nos tin aktualmente 21 kliente den nos sentro den e programa, kada un tin un programa personal tambe. Ya, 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 comprendible. Awor aki e logro di One of a Kind Café na MFA eh, Paradera ta con esey a surgi y awor aki con e experiencia ta? Dus e, e One of a Kind Café ta e, e concepto ta cu yori bo tin un, un cafeetje cu ta ofrece um, tanto breakfast y lunch. Right? Anto, pero e, e personanan ku ta, ta sirbi bo i esunnan ku ta bai traha bo pan, bo, bo wrap, bo, bo salada, uh, bo koffie, ta un persona ku limitashon. Anto e ta bin sirbi bo tambe. Dus um, e ta algo ku nos tabata tin den mente hopi aña. Um, nos a purba diferente um, scenario's, pero uiteindelijk um, nos a pone Joreen On board ku Joreen on board e ta un persona hopi dinámiko. Anto el a pensa ke hubo nos pone na MFA Paradera. Nos ta kuminsá na MFA Paradera. Dus yori nos a aserká minister uh, president e, e un par di luna pasá puntra el ke hubo nos por traha hunto riba esaki. Nos mag di haya seis luna di um, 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 ku nos por tei inanan ku yudansa di gobierno. Anto el a bisa sí, e kier One of a kind den tur MFA, wa, nos a bisa wara wara. Nos ta kuminsá ku un. Anto Paradera ta hopi serka, pasobra Trampolin pa Trabou ta ta den Pavia, no, banda di Sonrisa. Dus e ta hopi lihé pa nos kore di nos kushina, pasobra kòrda bon, den MFA nos bo kushiná nada, hè. So e ora no e kushin, e kushinamentu, hasamentu di Esei mi snacks. kier a puntra, Ja, tin espasio no. disponibel? Espacio, e tin, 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 tin. Dus tin echt un, un cafeetje, ta un cafetaria, right? Dus dan yori bo ta yega, bo ta wak bo menu, bo ta, bo ta, bo ta kies dje na loke bo ta desea. E persona ku limitashon ta bai drecha bo, bo pan of bo, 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 bo lunch pa bo. I bo ta sinta i bo ta wordo sirbi ina. Ok. I e ta operando kuantu dia kaba o siman? Nos a skohe tòg wèl pa nos habri un di òktober, kual ta habri e luna di konsientisashon di persona ku limitashon den merkado laboral. Ke men esei ta un fecha tòg wèl signifikativo ku nos a hasi e opening date pa ku e fecha ei, kual tambe a kai riba Dia Internashonal di Kòfi, ke men hand in hand nos ta selebrá e fecha aki. Dus nos ta contento paku esaki, mane mi ta menciona, e no ta djis un lugar. pa bende kuminda, pero e ta mas bien e main items nan ta e ora pa empoderá nos klientenan, nos personanan ku limitashon, ku nan por siña nan bai un tiki mas ver di loke kisas ever nan a pensa, pero tambe pa ta un modelo pa doñonan di trabou, pa kompanianan ku kon nan por adaptá nan sistema. Nos tin sistemanan di di sales adaptá pa ku nos klientenan tambe por dumei. Nos tin e sistema di coffee machine kon nos kliente tambe dumei. Mi ta more than welcoming you pa por wak esaki live, pa wak kon nos por a adaptá e sistema ku e persona ku limitashon tambe por traha i drei un negoshi normal. Meskos eyfo. Kiko nan mes ta bisa ora ku nan ta pasa den e proseso di traha, topa ku kliente, papia ku nan, pidi nan, nan tin ku bin bèk, entregá, duna servisio? Bo sa haya promé opinionnan kaba? Nan ta happy. Dus again, nos tabata tin, nos a kis, Joreen huntu ku su ekipo di di job coach a kis e promé personanan ku lo traha na Oak. Nos ta, nos ta korte af ku Oak by the way, no? One of a kind. Okay. Anto, um, e, e nos ta wak ku varios di nan ku um, awoki ta eigenlijk nan prome eksperensia um, uh, di trabou i, i exposure na, na, na komunidat uh, i klientenan djafó. Nos ta wak ku algun di nan ta gewoon bloei. It's amazing. Tata tin um, un, un di nos klientenan ku um, um, ku, aute, ku ta autist, si mi mag bisa. Claro, Um, claro. E tabata hopi ketu. Kasi e no ta papia, e ta hopi den su mes. Nos a pensa, nos lo pone na ook si of no, si of no. Awoki e ta papia, e ta e prome ku ta wòrdu yama bo bon bini, ta duna bo e menu kiko tin awe di special. Tremendo. So, e ta amazing. El a supera su miedo, no? Exacto, Yeah. exacto. I por ta e tabatin un talento ku nos mes no tabata sa. Yeah, entonces era, el a, e ta Sí, ta bloei asina. helemaal. E ta, sí, e ta interesante tambe si mi por añadí Sí. tambe nos, pasobra ora ku nos a hasi e planning, por tabata pone un X persona pa hasi tal trabou, X persona pa hasi tal trabou, anto esun ta hasi otro, pero ta den e siman ei ku bo ta wana den e ròl, bo ta bo ta wak kon unda nan potenshalnan ta. Ke men un di nan ku a nos a wak den e parti di servisio, awoki ta sublime den e parti di traha pan, traha wrap, e ta kòrda tur e kosnan, anto un otro ku ta mas Tremendo. tèknis. Dus asta pa nos e ta un wow moment pasobra bo ta wak e progreso di e kliente. Esakinan ta bai ta klientenan ku nos ta konsiderá job ready, pero ku ainda falta un tiki guia. Ke men nos tin e ora nos ta bai kategorisá nos klientenan ku algun di nan no ta kompletamente job ready, esunnan ku si ta job ready nan ta bai individuele stage pa tres luna promé ku nan haña un trabou. Pero den e kaso aki ma nos ta tòg tuma un step further, manera un tipo di vangnet e ora esunnan ku nos ta bai manda na One of a Kind Café ta esunnan ku ta job ready pero nan falta un tiki mas begeleiding dor di nos mes promé ku nos pone nan efo na otro doño di trabou. Ya. Tin un teoria ku ta bisa un ser humano mester wòrdu ofresí espesialmente esnan ku limitashon ku ta biba un tiki ban pone isolá di komunidat i separá di komunidat. Nan mester wòrdu ofresí oportunidat pa nan por hasi loke nunka nan a hasi. Anto den e insertidumbre di nunka a hasi, nan lo hasi ku guia i ora nan ta mira un kresementu. Pero si nan nunka haya oportunidat nan no ta nan no ta tuma e ban yama e inisiativa pasobra nan ta sinti nan mes di un manera of otro limitá i separá. Dus loke boso ta hasiendo ta un trabou, un obra noble, hopi grandi pa tur e personanan aki. Boso ta yama nan e personanan aki kliente? Sí, den nos kaso nos ta yama nan kliente pa nos por spesifiká, pero klaro den nos sentro nos ta yama nan mas ku klaro na nan nòmber. Ah, sí. Dus Ah, esaki ok. ta djis pa nos por referí Referí na e dje. persona, e klientenan den nos programa. E konta mi Anto, algun nòmber, kua ta e sí. nòmbernan entre otro? Sigur ku sí, na One of a Kind bo ta haña Daisy, ku ta un mucha muhé ku ta hopi keto, pero ayera mi a pasa One of a Kind i jefrou ta tuma ni un prikichi den Tremendo. den MFA. Anto einan bo ta wak Ja. ora ku nan ta den un área ku ta safe, ku ta trustworthy, anto ku ta wak ku nan potenshal. nan ta bai uit nan mes. Nos tin Susana ku tambe ta un hopi yong ku a a join e e e grupo. I i ku Susana presisamente mi por bisa ku sosten di famia ta hopi importante pa e progreso di e persona ku limitashon. Anto esei mi ta wak tambe den e parti di su famia, kaminda ku maske el a join e e grupo e programa na ultimo momento, pero bo ta wak ku su progreso a bai hopi lihé. P'esei mi ta menshoná ku tin algun di nan por bai tres luna i algun di nan por bai te tres aña, dependé diferente circunstancia. Bo tin Mark Derek tambe como parti di team na One of a Kind. Bo tin esun cu ta bay greet bo cu e the most beautiful smile cu ta Kevin, cual ta e persona cu Carol a menciona cu tabata hopi keto na nos centro. E tin e ta traha y awor aki e sa e menu fo'i su cabes, e sa kico tin, e sa kico falta, e por bisa bo kico ta dushi y e ta Konta tur e itemsnan. Di autista el a bira protagonista. Protagonista, sigur ku si. Anto bra bo tin tambe Zaik. E ta bai duna bo e most honest commentsnan di e kuminda òf di loke ku ta sosodiendo. Dus einan tur esenan e eksperensianan bo ta bai mak mee. Bo tin Jennifer tambe ku ta ménos papia pero e ta hasi. E sa presis kiko e mester hasi, kiko ta su tareanan i e ta kuida i yuda otro tambe. Anto tur esei manera mi ta menshoná ta un un ekipo. Pasobra biniendo mi background ta food and beverage i e ora ei pa bo por tin un team bo no por tin tur ta stelar tòg. Bo mester tin delantero, bo mester tin mediocampo y tambe bo mester tin e, e keeper. Ke men tur ta hunga rol pa bo team por ta ganador. Fuera di food and beverage, bo ta un técnico di futbol. No, mi ta gusta relate ora ku mi ta traha ku team. Den, den e, e parti deportivo, pasobra mi ta kere ku e no ta un one man show, e ta full un, un ekipo. Ya. Nos ta tuma un break aki rato, nos ta back pasobra tin preguntanan pa boso y tambe tin un actividad na caminda. Un fundraising activity, esaki ta bai ta. Esaki ta bai ta un dinner, un anochi, ansi? Yes. Ok. Djis aki rato nos ta informa pasobra bo tambe por contribui. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans! Citgo Guayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Citgo Guayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e cuido di e motor di bo vehiculo. Y pa tur esnan 60 plus, tin 20% di descuento ariba e baterianan AC Delco, Mack y Zahe. Citgo Guayaca. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida nos dushi cookienan di Subway, horna fresco durante henter dia, e dushi white chocolate macadamian of e sabroso chocolate chip. Awor obtenibel den platter di 36 pida. Subway, make it what you want. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki kompania i institushonnan ku mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishita awe mes Career Portal Aruba y conecta cu bo futuro. Oyentes, continuando cu entrevista di dia pa awe cu Trampolin, Fundacion Trampolin pa Trabou. Mientras tanto nos tin preguntanan di oyentenan ka drenta na e, la mi puntra esaki un rato, na e café, One of a Kind Café, fuera di cu boso tin tur e talentonan special trahando, eh, Boso mester tin coordinacion y supervisor. Mi ta comprende cu boso nan con con e operacion ki ta draai. Sí, dus nos tin e e suerte di tin Carmen Robles. E ta e floor, nos floor supervisor einan y e ta take care di tur e clientenan, e ta zorg pa e pa e e e pago, ricibi e pago y duna bo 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 e bo e Recibo. bo recibo, si. Y mi no kier laga sin bisa tambe cu na e One of a Kind Cafe nos tin un coffee blend cu ta special traha pa nos cafecho. Tremendo. Well, pabia un bia mas y mi ta mira padilanti pa pronto mi ta sinta einan hunto cu algun cliente, amigo nos disfruta of cu coleganan di trabou. Nos tin preguntanan di oyentenan cu ta cuminsa drenta. Aldrich, bon dia. Mi kier a puntra na Trampolin bo por bay cumpra cuminda na e cushina mes of con e sistema ta? Sigur cu si. Por cumpra cerca nos mes na e cafetaria. Por tuma nota di e number cinco Sorry, ora mi acorda. 582-9485, esei ta number di nos centro pa cualkier informacion, pero tambe pa order cuminda merdia. Esaki mester sosode si prome cu dies or di mainta, di djaluna pa djabierna. Den e caso aki, nos lunch tambe ta obtenibel na MFA Paradera. Esei ta e ora na One of a Kind, por walk in of por haci pedido adelanta. E number di telefon ta 568 50 01. Pero tambe por busca nos riba Facebook y awor aki Instagram tambe. Ok. Yes. Boso tin un actividad pa recauda fondo. Esaki ta bay ta october 24. Yeah. Sí, riba mi dia di cumpli un aña mas di Wow. vida. Un bay mas joven. Sigur pa bien di adelanta. Ok, no, bueno, es un buen ocasión, pero contanos un poco di boso. Pa Pa añadí na e esfuersonan di nos mes pa ku e mantenshon di nos sentro, nos a bini ku e idea den e kaso aki ku ta bai ta nos promé fundraising dinner. E ta un three course, e ta bai wòrdu e ta bai wòrdu presentá dilanti di nos sentro mes, kaminda ku nos ta yama Sonrisa Plein. Dor ku nos ta nos ta banda di Sonrisa Fundashon Sonrisa, dus einan nos ta bai tin e dinner under the stars. E kuminda lo ta bou di enkargo di nos mesun kushina, nos mesun kitchen assistantsnan, nan lo perkurá pa bo bo appetizer, bo main course i tambe bo dessert i seguramente un snack na entrada i E servisio kaminda ta bai ta e highlight di anochi. Tur servisio ta bai ta dor di tur nos klientenan den e kaso Ok. aki. Tantu Evento esunnan yama traha. Brindami Sonrisa. Brindami un sonrisa. Ok. Mi Ma ta kere comprende ku kara ta kasi sold out kaba? Si, nos segun ayera tardi mi a keda ku tres ticket. Ok. Dus, I kon e hendenan por pidi p'e ticketnan aki Riba awor e aki? mesun number ku mi a menshoná, 5829485, esei ta number na nos fundashon mes. Anto ami lo bisa hasi lihe. Ok. I e dinner ta bai ta na boso, na Pavia, na e Na sentro Pavia di mes, Sonrisa? si. Dus Trampolin pa Trabou ta keda banda di Sonrisa, dilanti nos tin un pleinchi. Nos ta bai kombertí esaki into un dinner venue, dus un dinner Ok. under the stars. Alright. Pregunta, bosonan ta traha ku mas ta Sonrisa so ta atendé ku muchanan ku limitashon? Mi ta suponé ku tin mas sentro. E Trampolin i Sonrisa, Trampolin ta traha ku Sonrisa so òf Trampolin ta traha ku si tin un mayor awor aki ku tin un yu ku limitashon ku ta na un otro sentro, e tambe ke pa su yu bai traha òf kuminsá e programa di Trampolin? Sí, dus tin vários Fundacion na Aruba cu ta sirbi personanan cu limitacion. Nos tin SVGA, pero si bo tin un limitacion ta visual VAVI, un FEPO. Dus nan tur, Aldrich, tin nan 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 trahador social cu por yuda, no? Personanan cu limitacion bai den trabou. Nan tambe ta haci hopi excelente bon trabou y nos ta traha hunto cu nan hopi biaha. Dus sí, dus e e nan no ta depende, you know, di trampolin, pero si bo yu echt no tin ningun yudansa, Nos, e ta welkom serka nos. Ja. Ja? Con Oyente Delco ta- ta 17 aña Ah, pariba. si, 17 aña, si. Net esei mi ta puntra, Ah, si. oyente ta puntra, kuanta e edat di un persona ku limitashon, Si. kua ta e edat di komienso i te na e máksimo, nan ta puntra. Desde en caso que nos ta gewoon specifica que mester ta edad cu por labora, dus e por ta e mester ta 17 aña pariba, depende tambe e limitacion, anto asina bo ta bay evalua e edad di cu esaki. Nos si mester menciona cu nos ta tuma stagiarenan di SPO, e ultimo aña di SPO, maske nan no tin edad pa traha, pero algun di nan ta core stage cerca nos tambe na nos centro. Ok. Awor Trampolin ta prepara tur e personanan cu limitacion, e clientenan pa pa traha den cualkier sitio, no solamente na na One of a Kind Café. No, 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 Ke no. men den un magazijn, Correcto. na na ban pone oficina, caminda cu Tur mester cos ta di nan. depende di e mercado laboral tambe. Dus Ja. einan ta un tiki nos struikelblok pasobra bo ta pensa ay un persona cu limitacion con mi ta bay haci anto einan nos ta cay aden como mediador anto bisa no Esaki esaki e persona por hasi kaba i esaki abo komo dunadó di trabou por adaptá, anto asina e persona tambe por hasi e servisio. Boso ta informá e merkado laboral kuantu hende boso tin ku ta kla kaba? Siguramente. Esei ta algo konstant i awor aki nos ta purba di hasié mas frekuente. Nos ta hasi presentashonnan tambe na dunadónan di trabou pa asina nos por haña stazjeplèk. Nos por bisa si ku den e último lunanan aki nos a haña Varios porta habrí i nos ta hopi positivo ku pa binti binti seis nos tin mas porta habrí pa asina nos por ofresé lugánan di stage. Di kuantu persona nos ta papia aki na Aruba ku tin limitashon i por bai traha si konta e otro sentronan tambe? Un averahe? Dus e. Treshen, kuatroshen? Dus na tur na Aruba tin den kareda di 5000 persona ku limitashon eh. Wow. Mas por lo menos. Pero oke un gran parti di esei ta personanan grandi, hende grandi. E ta loke nos a saka for di e senso di binti binti, right? Dus e si bo ta kohe esunnan ku ta den e area di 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 edat di trabou, Sí, e ta, e ta hopi, e ta hopi. Pero again, no ta tur persona ku, uh, ku limitashon Aldrich tin e potensial pa traha. Eh? Ja. Arbeidspotentieel nan ta yama na Hulandes. Dus again, e ta un kuestion di e ekspertonan ku tei na um, trampolin, pa ora ku e kliente uh, ku su Presentá su mayor mes, trese, ja. nos ta wak kiko nos, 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 kiko ta bo potensialnan, nos ta zorg pa buska esei. Buska Sí? algo ku ta Eso. fit e persona. Juist. I dun'é oportunidat pa purba algu nobo. Pasobra manera esun autista ku derepente awor aki ta un protagonista, papia kontento, esei ta Nos mester menshoná tambe. milagernan di bida, no? Nos mester menshoná tambe, Aldrich, ku e no ta solamente pa persona ku nunka no a traha, dus no pensa ku ta solamente edatnan yòn. Nos ta atendé tambe ku persona ku pa por reintegrá den merkado laboral. Kisas algu pasa ku nan Durante nan trayectoria di trabou, anto nan mester algun ayudo pa nan por bai bek den e mercado laboral, nos ta haci esaki tambe. Personanan cu haya manera ya E por ta derame, e por ta, depresion, aha, e por ta. problema cu salud mental. Ya, salud mental, salud fisico tambe, anto nan mester por bek reintegra den mercado laboral, nos ta atende cu esaki tambe. Ayer mi ta ta wak e data di personanan ku problema ku salud mental na mundu, World Health Organization ta informa WHO, un teki Over a billion people living with mental health conditions. Urgent scale up is needed. Pa scale up e atencion cu personanan mester duna, dos instancia mester duna na personanan cu salud mental, problema cu salud mental. Un biyon na mundo ta un cantidad hopi grandi. Y mi ta ta mira otro data tambe di Gran Bretania, pero ya esey ta keda na un otro ocasion caminda nan ta mira cierto trendnan y nan ta midi, esey ta importante, mi ta sinti cu aki na Aruba nos tin cu uno siña conta mucho mas hopi, dus Ya, censo su data ta uno importante, pero despues midi tambe, y den boso caso midi cuanto di e personanan ta sigui traha, sigui ta productivo pa nan mes, y tur e informacionnan ey ta yuda boso maneha e situacionnan. Sí, si mi por añadi tambe un di nos compromiso como fundacion ta cu si nos a pone X persona na trabou, nos ta keda den contact tanto como e dunador di trabou, pero tambe cu e trahador. Dus e ta keda parti di bou di nos kuido. Ya, klaro, e bishitanan lo lo bai devaluá den e añanan, obviamente. Dus bo tin e ora ei ku bo ta bai yega na un punto ku si bo sa ku e persona ta vast kaba na trabou, e ora bo ta bishitá dos biaha pa aña. Ya, ya. Pero vooral den e begin, e trayektoria di promé Boso seis ke doño lunanan di trabou ta keda den un ta keda den, komunikashon, eksakto. koordinashon. Sigur ku si, Tremendo. Hopi sigur ku bon, si. hopi bon. I boso tin sufisiente boluntario? Tin hende ku ke yuda boso? Boso mester mas boluntario òf ta oké? Nos no tin hopi boluntario na e momento aki. Pero again, nos, ah, sorry, nos no tin hopi boluntario, no? Na e momento aki na, na Trampolin. Pero esei nos ta, nos ta poco poco nos ta, nos ta, nos ta Ok. bai krek het op. Ah, Ma, bon. mas ku boluntario nos mester di donadornan di trabou. Ah, Mi ta sí? kere esei pa nos ta hopi mas importante. Pasobra e ora ei um, den nos stage carousel e tambe un tipo di snuffelstage. Anto einan ta kaminda ku nos ta wak e persona den un área di trabou kon e ta komportá, anto einan nos por hasi nos análisisnan mas lihé. Ok. Nos tin hopi doño di trabou ta skucha nos tur Mi ta mainta ke mi ta spera. spera. Mi sa, mi sa. Nan kurason kuminsá bati un poko, yama na telefon. Kinan di ku hasi? 592 582 9485 ta number di nos sentro. Um, puntra pa mi, anto mi ta make sure di hasi e e assessment. La mi skibia pasobra nan ta bisa mi alter ke muchu muhé bisa papia muchu lihé pa nos. 59 582 582 9485. 9485 582 9485. Pero Pun- Puntra pa ken? Um, por puntra pa e teamleider, por puntra pa job coach, um, nos tambe atende tambe. Ok. Trampolin, esaki ta nomber di Fundashon Nomber di, Trampolin. eh, di nos centro. Ok. Di 8 pa 5, djaluna pa djabiar. Ok. Wel, eh, Carol, Jorijn, masha danki pa tur informacionnan. Algo mas pa mi conocer? Nou ja, e único kos ku mi kier a highlight ta ku um, e studionan ta mustra ku personanan, e doñonan di trabou ku hire persona ku limitashon, nan nan produkshon di Nan negoshi ta bai mihó. E ta Mester por ta- amazing. Sí, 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 Ok. sí, sí. Pasobra otro trahadónan ku ta wak, ai, e shonki, e ta bin ku tur su limitashon, e ta bin trabou tòg. Awe mi ta bai hasi un esfuerso pa mi bai, maske mi tin un tiki dolor di kabes. Laga mi tambe superá mi limitashonnan. Yes. Sí, it's amazing. Ok, Danki, Carol. danki, Alex. Masha danki. Nou, sigur, Jorijn? hopi danki. Danki pa e oportunidat. I bosan ta mas ku invitá na MFA Paradera djaluna pa djabièrnè. Nos ta habrí e kaba for di shete ora i mei. Lunch ta wòrdu sirbí ya diesun ora i mei en adelante. Pasa pasa bai bin enjoy e e kalor di e personanan aki ku limitashon i mi ta sigur ku mas porta lo habri pa otro doñonan di trabou. E kuminda lo ba mihó tambe. Mas dushi. Ok, Joren masha danki i tambe Danki, Carol. Aldrich. Tabata nos entrevista di dia pa awe ku Fundashon Trampolin pa Trabou i One of a Kind Café ta warda bo na MFA Paradera.